Ortiz como candidato a la rectoría para la siguiente gestión, esto será posible. Entregamos esta nominación a favor del doctor José Alfonso Esparza Ortiz como candidato a la rectoría gestión 2017-2021, acompañada por los nombres y firmas de los integrantes de la Dirección de Comunicación Institucional que me hacen el favor de acompañarme en este día. Muchas gracias. Creemos que ha sido no solo con los estudiantes, sino con todos nosotros, una persona cercana, sobre todo siempre con oídos abiertos a escuchar, no solo oír, que ha tenido mucha atención en escuchar las necesidades de todos los sectores. El motivo de nuestra presencia acá es precisamente para apoyar la candidatura del doctor Alfonso Esparza Ortiz. Como ustedes saben, quizás en algún tiempo, algún día hubo un conflicto con él. Sin embargo, la buena actitud que él nos mostró posteriormente hace que los jubilados universitarios de esta universitarios a hoy apoyemos la candidatura del señor. Escuela Preparatoria Profesor Enrique Cabrera Barroso Urbana, somos testigos del compromiso y lo vemos reflejado en hechos concretos. La construcción de una torre médica, unidades regionales y convenios para atender a los trabajadores universitarios y con ello mayor calidad en los servicios de salud. Como reelección. Es muy importante porque ha cumplido todas las metas, ha roto paradigmas. Les pido muy atentamente que al momento en que ustedes tengan que resolver, dictaminen como al candidato idóneo para ocupar la rectoría para los años 2017-2021 al doctor Esparza, porque creo que es el único idóneo, no hay otro. Estamos en el Centro Universitario de Servicios, nos hemos dado cuenta del trabajo que ha realizado nuestro actual rector, por eso estamos solicitando a ustedes que sean candidatos seguramente idóneos para representar a nuestra institución por el periodo 2017-2021. Alfonso Esparza Ortiz para la reelección de 2017-2021 de nuestro complejo rectoral centro. Apoyamos su postulación como rector de la Benemérita Universidad Autónoma de Puebla para el periodo 2017-2021. Y que coincide con la próxima elección que se tiene para tener un rector 2017-2021. Un colectivo de estudiantes y maestros de la Facultad de Filosofía y Letras de la UAP, con base en los lineamientos y procedimientos que marca la convocatoria para el nombramiento de rector de la Benemérita Universidad Autónoma de Puebla para el periodo 2017-2021,
son retos que se tienen que cumplir con un líder sensible y nosotros consideramos, y lo siento cinco compañeros que nos respaldan, que el doctor Alfonso Esparza Ortiz es una buena opción para ser rector en el periodo siguiente. Es para nosotros un placer. Los jóvenes representan a los estudiantes, como lo mencioné, es una carrera joven. Con la renovación del polideportivo, ahora Arena UAP amplió la matrícula, dándole la oportunidad a bastantes estudiantes de tener esa oportunidad para progresar, para ser mejores. Asimismo, se ha preocupado por toda la comunidad universitaria. Por lo anteriormente expuesto, manifestamos nuestro apoyo y respaldo para que el doctor Alfonso Esparza continúe al frente de la Benemérita Universidad Autónoma de Puebla durante los próximos 4 años y podamos ir más lejos para conseguir mayores logros, nuevas metas que nos permitan ser una institución con visibilidad internacional y que actúe en la resolución de los problemas del país. Muchas gracias.